Lalpa Nen Chawlhna Tuikamah I chol dun le tuang o chian du tak episode masa khan Mausia hnenah Pathian omzel tur thu mangin thuma kan soi to kha ania mi engemaw zatin lo hlok pui ni ti kan sia a alom kan tia Pathian hnenah lom thu kan soi ni ke chuan iril ro ha na te ka siat pui vek lo che a imang an na te karon mu pui ve hek lo che ma se siat pui tu chele mu pui tu che a oma chu tu nai bulo engkim ti thei Pathian kha ani han mai mi ching wang te iril ru da ruak vek ro engma ngai to su ka thu soi bak hi chu ole heti hian tiang hei mitlaro ima che akhan Mausia oni Mausia Pathianin tuipui sen avuak cha ti range kha khami nge kha ima ron thua chu mitlaro amel chu eng phu ta akhabe mulwar chatak chu ate sepse pani khamole Mausia khan Pathian in kalsan ngai lo ziate Pathian rin ziate ate mola atan Pathian kha rin hlel rual ani to lo kha Mausia tho khan he thu hi hnenah soya ngun takin ngai thlaro kanau du tak chak tak le huai takin omro Pathianin itan ruwa man na thaber asiam sakchea chu aram tiam chu ashwai thleng don che tuna kong laka I har sat na to khachu I chak le zwal theina na fiana chawani kha I mashwai tu chu lalpa tuna ibula omme kha anianga in hnenah zelanga ati thlon lawang chia kalpo kalsan top lawang che lau su la zam hek su Mausia fuina thu che chu isha theyam he thu mangve khian Joshua khalo fui to Joshua chu Pathian in kalsan lawa ama mangin thil ro pui tak takati Mausia le Joshua ang bukin Pathian in kalsan don lo che a in hnenah zel don thian du tak kan hnenah Pathian ti hriat luka thlamwan thlak le hadam thlak zok a lawa atluk pui le a hnai deuh tu po chuang lo a chan chu Pathian hi engkim ania abul le ato pani in hnenah Pathian ti hriat chuan eng mai hlau lawang thi mo thi na hne tu I swa kyang a chuan thi na po kha a thi asin nat namo khovel thiam na in ti ngai na a hriat lo tharau dam na nei tu ani asin re thei namo khovele chung zong nei tu lalpa hian lung oi nei na thua mang che hei hi alom thi no kan tharau chan dam nan chau ni lo kan dam lai po Pathian kan mamo em na chan chu ka tong trai sak tong che lalpa du tak min mangai tu Mausia hnenah zel ang chia khan Joshua hnenah po zela har sat na le mang an nakara po I meli mu tir thin lalpa chutiang chuan kan hnenah po zela wangin kan lom thu kan shila che ngai thlamek tu hian chu oi har sa alo ti thin ani chuan ngai dam la ahun har saber aman mek lai hian ikalsan lo ani ti tharau thiang limin fia takin sha thiam ti rang che zan mut thei lo te alo nei hlo ani chuan khongai takin zanina nge hian tui takin mutir la nangma ha chol ti rang che Iswa Krista mingin gandila che Amen.
Pathian thu ka chiar le to do na tui devin mule ro mutui mang tha le Pathian thu thiang hlim ilangai thlang u Deuteronomy bung som thum pakhat Josuan Mosia aya o tin Mosian Israel mi zong ne na heng thu hi vasoya an hnenah tuna chuan kumza le som ni kalonita a ka chuak wak thei to lova tin lalpan he Jordan lui hi ikan lovang mitia lalpain Pathian chuan in ma hruayanga heng nam te hi ati bo sakang chu an ram chu in luang tin lalpan lo soi to angin Josuan in ma hruayang tin lalpan amor ho lalte sihonale ogale an ram chunga ati ang khan an chunga tiang anni chu ati boral ani kha lalpan anni chu a hlanang cheu thu ka pek cheu thu pek ang zong khan an chunga in ti turani chel tak le huai takinomula tri suula anni chu lau hek su in hnenah kala chu lalpa in Pathian sia ati thon lawang chewa kalpo kalsan top lawang cheu atia tin Mosuan Joshua chu kova Israel mi te zong mit muwa a hnenah chaktak le huai takinomro heng mi te hnenah hian an pile pute lalpan chechama pek alo tiam to rama chuani kal turania anni ho hi ilwa tir turani tini maswai tu chulal pani anga in hnenah langa ati thon lawang chia kalpo kalsan top lawang che lau su la zam hek su atia kumsari dana dan hi chiar tur tin Mosia chuan chu dan chu ziaka lalpa thu thung bom zon tu levia fapa pui thiam tele Israel upa ti ho zong chu peya ti chuan Mosian kumsari kum ngaidam kumapia nga bok te kuta mun alarwa tura Israel mi zong lalpa in Pathian ma a aron in lan huna hedan hi Israel mi zong riata in chiar turani lalpan Mosia thila rel nung te mi pui ho a meya pa in fanau te in ompui ramdang mi te anni chuan an ngai thlaka an zira lalpain Pathian chuan tria hedan thu zong hi fim khur takan zom theina le an fa te la revelo te poin an shiata Jordan lui kana in valwa turama inom chung zonga lalpain Pathian tri an zir theina an ko khom ro u ti in thu pe a tin lalpan Mosia hnenah ngai te ithi hun alo nai ta a Joshua chu kola in biak na puanina chuan va in lan ro u thu ka pedo ne atia tin Mosia le Joshua chu an kala in biak na puanina chuan an va in lana tin lalpa chu puanina chuan chhum dingina in lara tin chhum ding chu puan in kong kalu chunga chuan adinga tin lalpan Mosia hnenah ngai te ipile pu te hnenah mu hil don ta a heng mi te hi an thawanga an va omna tur te zinga ramdang Pathian te laka chuan an uirenga mi hoi sananga ka thuthung an hnenah ka thlon chu an bo chiang chuti chuan chumi hun chuan an chunga ka thina thokanga ka hoi sananga ka big bo sananga an ralanga thil thalo le mang an tam tak an chunga thlenganga chuti chuan chumini chuan kan Pathian kan zinga awm lo awangin heng thil thalo hi kan chunga lo thlengani lom ni an tianga Pathian dang telam hoya thil thalo an lati tur zong awang chuan an laka chumi hun chuan ka in thup nge don ani chuwangin hetiang hla hi in tan phuala Israel tha te zirti ro Israel tha te chungchang thuwa he hla hi mishat pui tu ani theinan vun ti ro
an pi le pu te hnenah che chama ka tiam nu te tui le khoi zo luang rama chuan ka hruaya ei le bara noma an tlaya an lo thau hun me chuan Pathian dang teleman hoyanga an rong te an bolanga min musitanga ka thuthlung te an bo chedon ani tin heti hi nianga thil thalo le mang an tam tak an chunga lo thlen honin hela hi asia chwa tir tu aniang an thla te ka tangin thei ngil thei ani don silova tuna ka checham rama ka shuai mareng poinan suang to avel dan chu ka resa to reng ani atita a chudi chuan mosian chu hla chu chumini la la chuan a pho a Israel thla te zir tira tin nuna fapa zo suwa chu fuya chel tak le huai takinam ro khai Israel thla te chuan hnenah che chama ka tiam rama chuan ishwai lu don ani tin hnenah kom zelang atia tin heti hi nia Mosian hedan thu te hi le khabua aziak zoa peidiam ani nu in thuthlung bom zon tu Levi ho te chu Mosian hedan bu hi laula in chung chang thua hretu tan lalpa in Pathian thuthlung bom sira da ro hel in chin zia le in lulul zia te ka shayani ngai te u tuna kaladam puilai cheu ma in lalpa chunga in hel thina ka thi nu lek phei chuan eng ti takin na sang mo an beng sia te heng thu hi ka soya an chung chang thua hretu wa leile van ka ko theinan in nam pui pa zong zong te in ho tu te mi ko khom sakro u ka thi nu chuan na satakin in ti chianga ka thu pek cheu konga ta hi in pe gang ti ka shereng ani tina to pa phei chuan thil thalavina tlak bo kang chewa in ku thil tia ti thin ur tura lalpa mit mo thil thalo in ti dona wangin ti in thua peya ti chuan Mosian Israel pung khom ho zong zong beng sia ta chuan he hla thu hi atop thlengin a soi veka Sam somriat le palina o sipai ho te lalpa I om na te chu avadom em kanun na hian lalpa biak in hung chung kot lai te chu angai ema ani a chau pha hiala ka thin lung le ka ti sa hi Pathian nung hnenah chuan a au chhuaka o sipai ho te lalpa kalal le ka Pathian I mai cham bula te chuan chong zongin bu a chepa vamur po in bu nei anno da na turin ina om te chuan enga thole nang chuan fak fawang che nang ma chakna nei mi chu enga thole athin lunga zai on panna lam lian te oma chu cha na ruam chuan zo in tui na om na te han siam thina ani ruwa tuit lama sa chuan mal som nei na khu thin chakna atangin chak le zual na an kal thina zayona Pathian ma chuan anin lan theu thin olalpa sipai ho te Pathian katong train hi mi ngai thak sakla o zakopho Pathian beng lo chiang che o Pathian kan pho ber ente isyak thia mel hi ente ebiak in hung chung kot lai ni khat om hi ni sang khat ain a thazok si a swa na puan in te om ai chuan kan Pathian in a kong khar veng tu ni po ka du zo kani lalpa Pathian chu ni le pho ani si a lalpa chuan khongai na le ro puina apenga dik taka om telaka chuan thil tha reng ui lawang o sipai ho telalpa nangma ring mi chu ayenga thole sam samriat pangana lalpa iram chunga hian iloma zakopho sala anom chu ishwai kirle ta a imi te kholo na te ngai dama an swala zong zong ikhu zauta ithin rim na zong zong chui la bawa
ithin urna nasa tak chui hoi santa a o mi chandam tu Pathian min hoi kir tirla kan chungai thin urna chu ti bangang che kan chungai thin ur kum khwa do nem dile ithin ur chu chuan zong thlengin ilan tir zel do nem ni nangma chuan imi te an hlim thei nan min ti har le don lom ni o lalpa ingil nei na chu min mu tirla I chandam na chu min pe bokang che Pathian lalpa thu soi tur chu ka ngai thlang ami tele ami thiang lim te ne na thlamwan na thuwa soi don si a nima sela anni chu at nalama hoile to su se a chandam na chu ama tri tu te naya chuan om nge thin ani kan rama hian ro puina om thei nan ngil ne na le thu tak anin to ka fel na le rem na anin fo pa thu tak chu le atangina chor chwa ka fel na chuan wana tangina ron en chuk ta a ani lalpa chuan thil tha apenga kan ram hian a thil tro chu pe bokang fel na chuan a ma hruayanga aniak te chu konga asiamang sam somriat le parukna olalpa kalama hian ibeng rondo la mi changang che retheile pachetak kani he kanun na hi vong thang che Pathian ngai sakmi kani sia o nang ka Pathian nangma ring tu ichia lo hi chandamang che olalpa mi khongayang che nilengin ka aw si thin che a ichia lo nun na hi tihlimang che olalpa karil ru hi hnenah ka da tlat si thina lalpa nang chui tha a ngai dam ipeya a ko tu che piang chunga ngil nei na inga si thina olalpa ka tong trai na hian beng lo chila khongai ka dil na o hi ngai thlang che kamang ani chuan ka kowang che nangin mi chang don si a olalpa Pathian te zinga nang ang reng anom lova I thil ti te ang hi thil ti reng om heklo olalpa isiam namtin reng te chuan lo kalanga I hma lo ku na nga I ming chuan ron choi moyang nang chu I ro pui sia thil mak te ti bok thina nang ma chau hi Pathian ini olalpa I kong chumi enti rang che I thutaka ka omang I ming tri turin thinlung sakhat mi putti rang che olalpa ka Pathian ka thinlung zong in ka fakang chia I ming hi kum khwa in ka choi moyang ka chungai ngil nei na chu anasa in kanun na hi khwar khurum hnuai hnung berata I chan him si a o pat mi chapau te chuan mi beya minun rong om khom te chuan kanun na hi ti bo tumin an zonga nang chu an ma an da thin lo che nima sela olalpa nang chu Pathian leina na khat mi khongai the thinel ngil nei na le thu tak nga ini o kalam lo hoila mi khongayang che ichia lo hi chak na pela I boi no fa hi chandamang che midu sakna chu lanti rang che mi hotu te chuan chu an mua an mal pho na turin lalpa nangin mi chan puya mi thamwan si a sam somli pani
sakhi luite tui chaka athawam huam ang hian o Pathian kanun nahi nangma chakin athawam huamani kanun nahi Pathian chakin Pathian nung chakin atui halani eng tika nge Pathian ma ka thlena nga ka in lanang o kamit tui hi achon azanin ka cho ani khoya ngei Pathian le milauti cham chi a heng thil hi ka sherenga kanun na hi ka chunga ka le bua a mi puezi nga ka kala limna le faknari ne na mitam tak kut Pathian biak in pana an ma ka shwai chin zia te kha o kanun na enga nge ikun reng enga nge ka chunga hiani buai ni Pathian be seiro a mela damna awangin ama chu kala fakdon si a o ka Pathian kanun nei ka chunga hena kun renga chu wangin Jordan le harmon ram matang te mizar tlang atang te hian ka shereng cheni itui luang ridur dura te hian tui thuk le tui thuk chu anin awa itui phone le itui in chok zong te chuan mi vur pil ta a nima sela lalpa nangil nei na chu chuna thuwa penga ala chuan zana miom puyang kanun na Pathian ne na tong trai na chuan Pathian kalungpui ne na chuan inga nge mi thengil le inga nge do tu ne chian awanga lungai ka van roi thin le katiang karwa khandai ang main mi do tu te chuan mi soi che thina khoya nge Pathian le milauti cham chi a o kanun na inga nge kun reng inga nge ka chunga hiani buai ni Pathian be seiro ama chu kala fakdon si a kamel ti dam tu le ka Pathian chu sam samkwa pasari na lalpa chu lala athua leihlim takinom sela thiar kar tam tak te chulom takinom ro se chum tele thim cha mup chu avela a oma felna le rorel na fel chu alal thothleng nga chan ani amalama chuan meya kala avela ama do tu te chu akang ral thin akol phetha chuan khovel hi a en zok zoka le hian a muwa a khura tlang te chu khoi nun ang hian lalpa ma atuiral ta a khovel zong lalpa ma chuan van te khian a felna chu tlang au pui thina mitin reng chuan aro puizia an muta a milem siam chopte rongbol tu zong chumwal phavinom ro se milem chuang tu te chu nangni Pathian zong te u ama chu chibai buk ro u Zion tlang chuan a hria a lom takinoma zuda fanu te chuhlim takinanom boka olalpa irorel na te wangin lalpa nang chu leilung zong chunga hian chungnung ber inesi a nang chu Pathian zong chung daya choi moi ni oma o lalpa mangai tu te u swal horo u ani chuan ami thiang lim te nun na chu avong tha thina ani chu mi swak swal te kutata chan him thin mi fel te tan khwa lo enga thin lung dik te tan lom na lo thleng mi fel te u lalpa lom takinomula a ming thiang lim chu fak ro u atho kan siarte lalpan mal min som sak ro se amen